Changer les roulements arrière, Volkswagen Polo. Outillage, marteau, pince multiprise, chaise goupille, nettoyant frein, graisse silicone. Il est indispensable de mettre en sécurité votre véhicule. Pour ce faire, consultez le tuto ci-dessous. Retirez le cache-poussière à l'aide d'une pince multiprise. Retirez la goupille en commençant par écarter les deux extrémités avec un tournevis plat et une pince. La retirez à l'aide d'une pince. Retirez la bride de l'écrou à l'aide d'une pince. Desserrez l'écrou à l'aide de la pince multiprise. Le dévissez et le retirez à la main. L'écrou n'est pas bloqué. Frappez sur le tambour pour faire reculer le roulement et la rondelle. Retirez la rondelle avec les doigts. Sortir le roulement extérieur du tambour à l'aide d'un tournevis plat ou de la pince multiprise. Tournez le tambour en tirant dessus pour le sortir. Attention, ne pas trop forcer. S'il ne sort pas, c'est que le tambour est creusé et que les mâchoires de frein l'empêchent de sortir. Présentez un des trous devant le levier du rattrapage automatique des mâchoires de frein. Avec un tournevis plat, remontez le levier jusqu'en haut afin de réduire l'écartement des mâchoires de frein. Pour la roue arrière gauche, il est placé du côté gauche environ à 10 heures. Et pour la roue arrière droite, il est placé à droite environ à 2 heures. Tournez tout en tirant vers vous pour retirer le tambour. Passez éventuellement le tambour dans un étau. Positionnez votre pince multiprise sur le dernier cran. L'utilisez pour faire levier en plaçant le bec sous le joint côté intérieur du tambour. Exercez une pulsion sur la pince pour extraire le joint. Repérez l'accès au roulement intérieur. Vous avez maintenant accès au roulement intérieur le plus grand. Le retirez simplement à la main. Nettoyez la graisse déposée par le roulement. A l'aide d'un chasse-goupille et d'un marteau, chassez la cage du roulement extérieur, celui qui est petit. Attention, 3 petits emplacements sont dédiés à l'utilisation du chasse-goupille. Frappez modérément avec le marteau sur le chasse-goupille pour extraire la cage du roulement extérieur. Frappez doucement quand la cage est presque arrivée au bout et placez un chiffon en dessous pour la réceptionner après son éjection. Retournez le tambour. Placez votre chasse-goupille sur l'un des 3 emplacements dédiés pour chasser la cage du roulement intérieur, le plus grand. Frappez au marteau pour chasser la cage du roulement. Comparez les anciennes et les nouvelles pièces.
Déposez la nouvelle cage sur son emplacement, le bord le plus large vers l'intérieur. Il faut la faire rentrer de force. Utilisez l'ancienne cage du même diamètre pour ne pas la frapper directement avec le marteau et faciliter son entrée. Placez l'ancienne cage également avec le bord plus large en bas par-dessus la nouvelle. Frappez modérément au marteau sur l'ancienne entretoise en surveillant après chaque coup que la cage ne rentre pas de travers. L'entretoise sera arrivée amputée dans son emplacement une fois que vous entendrez un bruit plus métallique que les précédents. Votre nouvelle cage est maintenant dans son emplacement, mais vous ne pouvez pas retirer l'ancienne cage. Pour ce faire, vous devez utiliser un chasse-goupille. Retournez le tambour, placez le chasse-goupille sur le bord large de l'ancienne cage et frappez au marteau pour la chasser. Insérez la grande cage, le bord le plus large au fond. Comme pour la première cage, cédez de l'ancienne du même diamètre. Placez l'ancienne cage. Frappez au marteau pour faire entrer la nouvelle cage dans son emplacement. La cage sera arrivée dans son emplacement une fois que vous entendrez un bruit plus métallique qu'avant. Retirez l'ancienne cage avec les doigts. Graissez abondamment les nouveaux roulements. Avant d'accueillir les roulements, il faut graisser les cages et l'emplacement des roulements. Posez le nouveau roulement, le plus grand, dans son emplacement simplement avec les doigts. Le côté du roulement possédant le plus petit diamètre se place vers le bas. Étalez la graisse restante sur le roulement. Posez le nouveau joint au-dessus du roulement. Bien essuyer le joint. Nettoyez la graisse restante sur la fusée d'essieu. Vérifiez qu'il n'y a aucune fuite de liquide de frein au niveau des caoutchoucs du cylindre de roue. Vérifiez s'il reste de la matière sur les mâchoires pour une bonne utilisation du freinage. Si le rivet est au niveau de la mâchoire, cela signifie que ces dernières sont usées. Utilisez un petit tournevis plat. Nettoyez le système de freinage ainsi que le tambour avec du nettoyant frein. Ne jamais mettre de nettoyant frein sur les roulements et le joint de tambour. Reposez le tambour délicatement en guidant le roulement intérieur sur la fusée d'essieu. Posez le petit roulement sur l'essieu de fusée et poussez. Étalez la graisse sur le roulement. La fusée d'essieu possède une tranche pour accueillir la courbure de la rondelle. Il faut les aligner pour poser la rondelle. Reposez la rondelle sur la fusée d'essieu. Reposez l'écrou sur la fusée d'essieu. Le serrez modérément à l'aide de la pince multiprise. Faire tourner le tambour pour étaler la graisse qui se trouve sur les roulements. Desserrez légèrement jusqu'à entendre un bruit de frottement au moment où tourne le tambour. Le resserrez jusqu'à ne plus entendre de bruit. Ce type de roulement conique ne se bloque pas au serrage, il est ajustable à la main sans forcer.
Placez la cage de verrouillage sur l'écrou. La fusée d'essieu possède un trou sur le haut. Alignez un des trous de la cage pour pouvoir passer la goupille par la suite. Passez la goupille dans le trou de la fusée d'essieu. Tapez légèrement sur la goupille avec un marteau si l'alignement n'est pas parfait. Repliez la goupille avec une pince. Resserrez les extrémités sur la rondelle à l'aide d'une pince multiprise. Cette rondelle sert à retenir la cage pour que l'écrou ne se desserre pas. Reposez le capuchon en tapant dessus à l'aide d'un marteau. Il est également possible d'utiliser une cloche spéciale qui évite les déformations. Appuyez plusieurs fois sur la pédale de frein pour rapprocher les mâchoires du tambour avant de prendre la route.